i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch i chi am droi mewn ato ni eto Sul hwn. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Croeso cynnes i chi gyd. Yr oedd wedi dod I mewn I Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Saceus, un oedd yn brif gasglwr trethu ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld prin oedd Iesu, ond yr oedd yno ormod y dyrfa ac yntau'n ddyn byr. Rhedodd ymlaen a dringo sicam o'r wydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio o ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd I fyny a dweud wrtho, Saceus, ter di lawr ar deinion, y mae'n rhaid I mi aros yn dy di heddiw. Daeth ef I lawr ar einion a'i croesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb brwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, y mae wedi mynd I le tŷ ac ddyn pechadurus. Ond safodd Saceus yno, ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r clodion. Os mynes arian ar gan neb, fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachadwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab I Abraham yw'r gŵr hwn yntai. Daeth mab y dyn I geisio ac I achub y colledig. Bore da I chi. A dyma ni y flwyddyn unwaith eto yn prysuro yn ei blaen. A ninnau yn rheian ola mis Chwefror. Mae'r bod mawr wedi rhoi mis bach I ni. Ac fel unrhyw beth bach, mae yna rai pobl yn tueddu I edrych I lawr ar y mis yma. Fel ddudodd un bardd am fis Chwefror, chwerw oer, yw'r mynyddoedd, yw'r dyffrynnoedd, gwyn a gwelw fel y lloer, chwerw oer. Ac mae hyn yn gallu bod yn wir. Mae'r loriau melyn greianu i'w gweld yn gyson ar hyd yn ffyrdd ni. Bydd ambell I gawod eira yn troi'n ffyrdd ni ac yn troi'n tiroedd ni yn wyn am ryw hyd. Ac mae popeth I weld yng nghwsg o dan y pridd.
dim bywyd o gwbl. Ond mae mis Chwefror yn gallu cynnig gobaith. Dyma'r mis lle mae'r rhan fwyaf ohonon ni'n dechrau sylwi fod y flwyddyn yn troi. Mae misoedd oer y gaeaf yn dechrau ildio eu lle i'r Gwanwyn. Ac mae gymaint mwy o olau yn y dydd yn y bore ac yn yr hwyr. Yma yng Nghaerfyrddin, ar ddiwedd Ionawr, mae'r haul yn codi am 8 o'r gloch ac yn machlud am 5. Ond erbyn diwedd Chwefror, mae'n codi toc wedi 7 y bore ac mae hi'n dal yn olau am 6 o'r gloch yr hwyr. Ac mae natur yn ymateb i'r golau a'r gwres cynyddol. Bydd y lili wen fach wedi hen godi ffen. O lili wen fach o ble deithos di, a'r gwynt mor arw ac mor oer i gri. Sut y mentrais di allan drwy'r eira i gyd. Nid oes blodyn bach arall i'w weld yn y byd. Wedyn bydd y cennin Pedr yn bwrw i felyn allan. Y gwaith i gyd yn digwydd yn Chwefror, yn barod ar gyfer Mawrth y cynta. Ia, dyma fis lleia'r flwyddyn. A'r unig fis sy'n gallu amrywio yn ei hyd. Ond hyd yn oed pan mae o ar ei hira, mae o dal yn llai o ddiwrnod o leia na'r holl fisoedd eraill i gyd. Dyma'r brawd neu'r chwaer fach sy'n gorfod ymladd am ei le. Ond mae'r mis yma wedi rhoi pethau pwysig i ni yma yng Nghymru. Mai mis bach ydi o, mae'n fis pwysig yn ein hanes ni. Dyma'r mis ym 1963, y cynhaliwyd protest gyntaf Cymdeithas yr Iaith ar bont Trefechan yn Aberystwyth. Pobl ifanc yn dod at ei gilydd i brotestio'n ddi-drais ac i ddangos cefnogaeth at drysor sydd yn ein meddiant ni. Ac a fydd gobeithio yn ein meddiant ni am fileniwm arall o leia. Dyma hefyd y mis ym 1547 y cyhoeddwyd y geiriadur Cymraeg cyntaf. William Salisbury oedd yn gyfrifol, a fo hefyd gyfieithodd y Testament Newydd i'r Gymraeg. Ac mae'n siŵr fod yr rhan fwyaf ohono ni wedi bod yn Sain Fagan rhywbryd, ac yn edrych ymlaen at fynd yno eto pan fydd yr aflwydd heibio. Chwefror ydy mis geni Iorwerth Pete, sylfaenydd yr amgueddfa werin. Yn yr amgueddfa hynod hon gallwch chi weld pob math o adeiladau a chreiriau yn ymwneud efo'n hanes ni. O adeiladau mawr fel neuadd y gweithwyr ac eglwys Llandeilo ger yr Hendi. I rai llai fel Bythynod Rhyd y Car a Thollborth Penparcau. Ac yna i un o'r rhai lleiaf oll sef swyddfa bost Blaen Waun. Ydyn, mae'r adeiladau lleia hyd yn oed yn cael lle amlwg yn Sain Fagan. Ond be am heddiw ym mis Chwefror? Be ddigwyddodd heddiw? Ar yr union ddiwrnod yma, Chwefror yr 11 yn y flwyddyn 1854, rhwng Penydaran a Merthyr Tydfil ac Abercynon, pentre ryw 9 milltir i ffwrdd, digwyddodd rhywbeth am y tro cyntaf yn y byd, sef taith injan stêm ar reilffordd. Dim ond 9 milltir o daith oedd hi, taith fer iawn. A dim ond injan fach
o gymharu â'r trenau sydd ganddo ni heddiw. Un daith fach wedi esgor ar filoedd o'r safoedd a miliynau o deithiau ar draws y byd. A'r cyfan wedi dechrau yng Nghymru, mewn gwlad fach, yn y mis bach, mis Chwefror. Da ni newydd glywed y darlleniad am ŵr o'r enw Sacheis, a'r Iesu'n dod ar ei draws ar un o'i deithiau. Dyma'r dyn a oedd yn amoblogaidd yn ei dref ei hun, am ei fod yn gasglwr trethu. Ac am ei fod yn fach o ran corff, dyma fo'n gorfod dringo coeden sycamorwydden i allu gweld yr Iesu'n well. Ond yr holl dyrfaoedd oedd o'i amgylch, dewis gweld y person am hoblogaidd wnaeth Iesu, y person bach. Ac o fewn ychydig o amser ar ôl i'r Iesu ddangos i ochr a chefnogi'r dyn bach, be nath Sacheis? Edifarhau a rhoi hanner ei eiddo i'r tlodion. A phan oedd Iesu ar un arall o'i deithiau pregethu, be ddudodd o wrth y dorf? Gadewch i blant bychain ddod ata fi. Da ni gyd wedi clywed am bobl yn eu hoed a'u hamser yn ymddwyn yn blentynnaidd. Pobl ddylai fod yn gwybod gwell. Gallwn ni feddwl am ambell i wleidydd sydd, neu oedd, yn ymddwyn fel rhyw blentyn mawr, eisiau ffordd ei hun. Ddim y plant mawr, na'r bobl fawr, oedd yn mynd â bryd yr Iesu. Gadewch i blant bychain ddod ata fi, oedd ei neges o. Gallwn ni gyd feddwl am enghreifftiau o bethau bach yn cael eu hanwybyddu, a'r pethau mawr yn cael y sylw. Ond ymhlith y llawer mae'r Iesu wedi ddysgu ni. Dyma un o'r rhai pwysica, sef i ni ddod i sylweddoli pa mor allweddol ydy'r pethau bach yn bywydau ni. Ac wrth i ni ddod i derfyn y mis bach, dyna hyfryd fod yr un neges honno yn para i fewn i fis Mawrth gyda neges oesol Dewi Sant ar i ni wneud y pethau bychain. Sydd yn ofni, a ngai
Gweddiwn. Arglwydd Iesu Grist, rhoddwyd i ti enw sydd goruwch pob enw, fel wrth dy enw di y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod dy ogoniant a tharglwyddiaeth. Plygu ger dyfron mewn addoliad a wnawn ninnau, i ddiolch i ti, am yr hyn a fios dynyddiaid y gnawd, am yr hyn ydwyt yn ogoniant y nefoedd, am yr hyn ydwyt idd eglwys ac idd bobl. Iesu, blentyn Nazareth, cofiwn i ti cael dyfagu mewn cartref cyffredin, a phrofi cariad tad a mam. Gwylia dros ein teuluoedd ninnau, a rhoi ni addfwynder a thynerwch tuag at ein gilydd. Iesu, fab y sair, cofiwn i ti ddysgu crefft y dad, a throi dy law i lafurio, i greu ac i gyfannu. Bendithia ni yn ein gwaith benyddiol, fel y defnyddiwn ein doniau i wasanaethu eraill. Iesu, athro ac arweinydd, cofiwn i ti alw dy ddisgyblion cyntaf i fod yn gwmni ac yn gymorth i ti yn dy waith. Gwna ninnau yn ifydd idd alwad ac yn barod i fentro popeth dros dy deyrnas. Iesu feddyg da, cofiwn i ti fynd o amgylch gan wneud daioni ac iechau pob afiechyd a llysgedd ymhlith y bobl. Tosturia wrth y rhai sydd heddiw yn glaf ac yn wan, ac estyn dy law i esmwythau eu cur. Iesu, gyfaill pechaduriaid, cofiwn i ti estyn dy gyfeillgarwch i'r gwrthodedig, a gweld gwerth ac urddas yn distadlaf rai. Edrych heibio i'n beiau a'n pechodau ni, ac yn dydrigaredd gwna ni yn greaduriaid newydd. Iesu'r gwas, cofiwn i ti ddod, nid i gael dy wasanaethu, ond i wasanaethu, ac arwyddo hynny trwy blygu olchi traed y ddisgyblion. Cynorthwya ni gan fod y grym sydd mewn gostyngeidrwydd a'r mawredd sydd mewn gwleiddra. Iesu aredwr, cofiwn i ti ddioddef a marw drosom ar y groes, mwyn ein cymodi a Duw ac a'n gilydd. Rhoi ni ffydd i ymddiried yn irgelwch dy aberth ac achub ni o dywyllwch ein pechod anadnobaeth. Iesu, fab Duw, deithos i ddangos i ni wyneb a chalon y tad, ac ynot gwelodd yr oesau ddisgleirdeb y goleuni dwyfol. Agor ein llyged i ddarganfod Duw yn dy ddyndod di, ac i dyfu beunydd yn ein hadnabyddiaeth ohonot. Ac i ti, o Grist, gyda'r tad a'r ysbryd glân, y bwr clod a'r gogoniant dros byth. Amen. Unon y nawr i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gwneler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y myddeiwn ninnau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan ac yn arbennig i ti di'r dylan am y myfyrdod. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.